Seacht géad déag míle fáilten ein nóire gus fé, Rime bhac dé na glóide gus na maidin na muide, Dá chórling na brin glór war na dhia gus na ghuine, Scorbéithe Nollag mór a rug a chrí ceart na crunne. Is lá na dhéag sin seadach lei siad lá coileir, I dampang na dín náide mar a ddeirteach an ilvilis. Chachar in niúil dóibh siúd gar sciúr siúbhíchaige, ag fáling na déir fáise is ag úmpar na cruise. Smográs an bhaiden glór war si báring leis dé, Arúgach na hangal agus baisteach na neamh, Níor dhéon siríomh paco na niadidir cadé, nó gur chórling na dhealbhrín chuí mac dílis dé.